Si Paigoroy da mga pangga, grabe daan, pagtios da. Grabe daan kapag tiusan da mga pangga. Ngunyan, Bicolano ini ha, Bicolano ha. Naisipan da ni Paigoroy na magpa-Manila. Takani, kumbaga swertihon man lamang. Matinda da siya. Biniritbit niya na sugabos niyan mga tinanom duman sa indang lugar. May mga tinanom siyang kamuting kahoy, kamote, may sili, may puro pagulong. Apera duman sa mga gulayo na mga dara niya, igwa pa siyang daranin mga sira. Galunggong, tabyos, pagotpot. Pagotpot? Sarong beses, yaw na sa Manila si Paigoroy, nagtitinda na ka sa mga bitabit niyan, mga goods. Baga ano daw na kadimalasan ni Paigoroy mga pangga, binurugbog da siya kan mga tambay duma. Kinadugda, napagtripan si Paigoroy. Irak man ka ito. Tamang-tama, sakto may pulis, mga pangga. Pag sinuswerte man talaga, may pulis da ang uminagi. Ano pa kaya itong bogbog sarado na si Paigoroy? Pinalimogmog ng ngipon. Bogbog sarado na, bit-bit na ang panga. Talaga ni imbestigaran niya sinangyari kay Paigoroy. Sabi ka so pulis dumang kay Paigoroy. Sir, sino ka? Sabi din ni Paigoroy mga pangga, at naglulupasay na. At grabe na ang bukol. Ang simbag da ni Paigoroy, at bako sa nang suka ang inabot ko, nagkairhi pa. Humapot naman da otro so pulis mga pangga. Sabi kang pulis, saan ka nakatira? Simbag naman da ni Paigoroy. Oh, no. Dahil kung mag-aaram kung saan ako tinirera, igwa sa likod, igwa sa wala to o bagasir ang tira sa kuya. Nasuya da su pulis, baralang gado, saraltuan mga simbag ni Paigoroy. Saralto. Sabi da ka su pulis, mga pagkatan na suya niya, abay, anong mga klaseng mga sagot yan? Sira pala ito Oh. Sabi man ni Paigoroy, ay bako lang siraan pigpapabakal ko. May kamuting kahoy, may nilupak. Kompleto ini! Tabako lang siraan pigpapabarakal ko digde. Igwa pa ko digde pinakro. Gusto mo? Yun ang masakit kaya. Pag nagpapamanila nga ni kita mga pangga, may mga language barrier talaga yan. Dahil talaga na yung mga kairintindihan. Yugo-yugoon mo na sino ka? Ay, dahil lang ako nagsuro ka din sa bugbog, nagkairi pa.